Bann kamarad, ki pozision, ki manier, mo esper zot tou korek dan Lil Moris e dan lemond. Mo ti anvi montre zot la enn manifestasion ki mo pe fek asiste la a Montpellier. Se enn manifestasion ki pe parl de la kolonizasion, pli presizeman de neokolonialism. E mo ti anvi montre zot sa enn kout. Se vreman interesan montre zot bann diferan pep ki'nn existe, anfin, ki ti ena sur les plusieurs continents. Par exanp, la, nou pe get Lamerik di Nor, get, ena bann pep Inuit an Alaska, ti ena bann pep Blackfoot, Cree, Sioux, Cheyenne, Paiute, Navajo. Regard mem an Amerik di Nor, komie pep ti ena. Apache, apre Amerik Santral, Maya, e answit an Amerik di Sid. E sa planifer la, li vreman interesan parski, vwala, par exanp, isi, lit kont lapropriasion e lextraktivism. Zot trouve an Amerik di Sid, dan lafore amazonienn e dan plizier landrwa, ena bann pep ki pe lite kont, vwala, kont lapropriasion, tousa, parski ena mari boukou problem, kwa. Ena deforestasion, ena tou seki to anvi. Pardon. E vwala, an Afrik, ena osi bann pep, nou trouve, ena bann Pigme, pli lwin an Azi, nou ena Sidi, Yuma, Tibetin, les Ouïghours, an Papouazi Nouvelle-Guinée, ena les Moro, les Papous, e biensir an Ostrali, les Aborigènes qui étaient quasiment, voilà, on va dire, ils ont subi un génocide de la part des colonisateurs britanniques, quoi. Donc, voilà, mo ti anvi montre zot sa planisfer la, se vreman interesan, mo'nn pas la, mo'nn trouv sa, e mo trouve ke se vreman interesan ki ena bann dimoun pran konsians de seki pe pase dan lemond e zot pa anvi ki le neoliberalism kontigne e ki sa kondir a bann katastrof, nou kone, imaniter, tousa. Mo trouve ki se fransman vreman, vreman bien. E vwala, mo ti anvi koz lor la dan sa video la.